Chciałam podróżować i dobrze zarabiać, a że mam 1,58 m wzrostu, tylko i wyłącznie, to jestem za niska, żeby zostać stewardessą w Emiratesie. Dlatego zostałam kierowcą ciężarówki. Cześć, ze mną jest Weronika. Siema. Tirówka z Polski. Nie, trackerka, jaka tirówka. Przepraszam. I zapraszam na materiał, będzie Kierowniczka ciekawe. inaczej. Kierowniczka będzie opowiadać. Tak. Zapraszam na materiał. Pierwszego swojego dnia jazdy jeździłam po Berlinie. Słuchaj, jeździłam z 2 chusteczkami po prostu na kierownicy. Miałam ręce na kierownicy i chusteczki pod spodem, bo tak mi się ręce pociły. Byłam tak zestresowana. Ale staliśmy na parkingu gdzieś w Niemczech, na mopie, zamienialiśmy się wtedy. Ja siadałam właśnie na miejsce kierowcy i widziałam, że kierowca z ciężarówki obok robi takie oczy wielkie, nie? Otworzyłam szybę i mówię do niego, czasami mi się daje przejechać. To wtedy już buzię nawet otworzył z zdziwienia. Po obcych krajach, samej, kobiecie słabej, masz jaja. Mam jaja. Pewnie większy niż ty.